asifiwe sana. Amen. Tugiye gusubiza iminota 2. Amara niturangiza uretse soliste. Niturangiza pastor wacu de Parteve araza kurarika Imana yibwire ngo dukomeje kuba mu materaniro nayo ikomeze ibane natwe. Ndahita mbahagarika uko nyine mwatatse amateraniro. Haleluya. Tuzamurira Imana ibiganza. Asifiwe Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Noneho irije kubariza ari bakara. Haleluya. Timusigare kandi ntimube ba arbitre mu materaniro. Cyane. Amen. Amen. Kubera kuko umwanya ukuko turawusangira. Tuvuge ngo barane bo bawutwaye ngo bano ntibawutwa. Tuwusangire twese kubera kuko nimutana bikorana none uragenda. Tuzamurira Imana ibiganza tangariro ya 2. Namara twataka kuko mwari mumeze. Ndama mbahagarika de Parteve asenge mwicara. Haleluya! Haleluya! N'umugisha ukomeye kwisanga mu nzu y'Imana kandi nta mahirwe ageretse ku yandi mahirwe. Duhora imbere y'Imana ariko siko kenshi dutera intambwe tugiye gushaka mu maso y'Imana. Yes. Ku Imana yabidushoboje, Imana ihabwa icubahiro. Ministere y'abarazwiza ubwami bw'Imana ku bwa kino giterane bateguye kugira ngo duharwe nk'umugisha twese, Imana ibagirire neza. Ndagira ngo mvuge kano kantu, muzi ko
hano hari abashitsi benshi kandi beza kandi nibyo byishimo byacu tugume twitegure no gutanga ituro ry'ivuga butumwa Imana baho mugisha turanga igisirimba Heri mtu anaye amini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri nayo mbinguni. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri nayo. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri nayo. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, haleluya. Usifiwe tuimane twe aiwe Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe kusikia maneno yangu na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia kwa furaha tunakusanyika wewe kusikia maneno yangu na mbinguni ya Yesu tutamshangilia. Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa wewe. Usifiwe Yesu Kristo, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi wewe mzuri kabisa wewe. Usifiwe haleluya. Siku moja, haleluya. Kuamini pasipo kuona wewe inafaa katika safari. Siku moja kuamini pasipo kuona katika safari. Siku moja
Mane baho umugisha n'umwike hasi. Mwike hasi kabisa. Mane baho umugisha mwinshi. Kadutere haleluya basimwe gushima Imana kuko amateraniro Yesu yabayemo uhereye na gatanu kugeza mu munsi wo gusoza turi mu mita ya nyuma asifiwe umukozi kandi nutareba neza akabumbuko gucaho gafata ubusa kandi umaze iminsi mu materaniro tere haleluya basimwe cyangwa se turangiza dutanga umwanya kubera bagarike ngaho sheganya ibiganza byawe kubwishoro cy'Imana gusa apana je uburi imbere yanyu biragatsindwa icubahiro gusa cy'Imana cyonyine gusa ngaho sheganya ibiganza cyane haleluya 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 amen. Guha umugisha